Hꯧjikse ngasi asigumba tanjasida leibakidama ipurupkidama thawaina potha pikhraba makhoi mafamda lei mana matang katpa phamjaba mase khoi ngasi hingoriba haiba tai lanphamduda khoigi landaduda hingoriba khoigi amalai khoi am chawphokchaninga oiba mikup amasu oi adubo khoina ningsinggadaba se maroina ngasi ma atopa koi manipur pumbagi haidra so koi ki palel sigi oina so lansi loira badong na mipum khudi mangna lansi pomloi loira badong na dum khanaba gumba ma oi tasengna miyam na khangi koi khanbi gadaba si lansi loiba natre lan loiba natre tasengna nomi makhon khara kapa makhon khara thokwa lepa adu khaktani hojikse sabsaba hol iba lansi ge koi sabsaba koi waroi sinama purutri phawbade koi lana si loire hana lobade yakiroi aduna koi matam pumnamakta koi senju tandaba yade thaboksu sudaba yade aduma ko miko khuding makta aina satliba aina hepliba aina phamliba matam khuding makta aina ipurup koi jati gidamak thengnagadaba lan sidi ai koi samsilaga leiri koi loiba naide haibase made koi khuding mak koi khanbagi matam adu oiri maramaduna sabsaba naibaki oiba bara sarkarna koi amadi manipur sarkarna masigi sabsaba waroi silama masigi waikhairo lama lakti phawbade koi lang thinari haibase koi kaudana koi dum leigadabani aduga loinana ngasi ase aikoina ngahaktang kaithoga leikidraba laibak sigidamakta ijati gidamakta thawai kaikhraba sin asigi mafamda aikoina ngasi kaliba lei ase amna thamoi semba lei amadi khoi ohenba tai ngahake aikoi sida tawdaba yadabagi lei ama katpa lakpa ngahak phamaba adugi wakhalom din nataba aina lei si katpa matamda aina ngasi sida phamari base kari gidamakta phamari bano kari gidamakta lei kaliba no haibase isana madu makhoi gyan tana wakhan tana khanbiraga makhoina pamkhiba makhoina ireibagidamak ijatigidamak lawgiba thawna ado makhoina pamamiba photo mai pamthri phawba ekoi makhoigi matung illaga koi chap chana nakhoigidamak nakhoina pamjaraba thabok singdo soksoi soidana nakhoigi hingoriba ekoina tawrakhigani haibagi achapa thajabadu goloinana lei katpadu khoi ohense aduna ekoi ngahake so tawnanaba mananaba lei katparom de satpadu de ipamde tasengna ekhoina ngasi kalba lei se thamoi sengna nakhoina samsalamba lambenduda ekoi soksoi soidana panthungdu yawri phawba ekoi samsilakhigani ekoi lakhigani haiba wakhalodu thambiraga ngasi eba numisisu matung taba numisisu ekoi gi lansi loidri aduna karamba matamda karamba mikupta leibaki wariba wakhairo lama laakanda sabsaba sakta mama urakanda madugi aroiba matamdu yawri phawbadi ekoi mipup khudimak aikoi ase leibaki damak lan gidamak loineraga chatli haibasidi aikoi kawphadi haibasi thamjaraga aigi aten mofum jilo sinjage thank you Muhammad Wasit Presiden
ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ 하이드로블 레이드나 ꯆꯍꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ Makata